ولقد تصفى صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تريف عن كتابته كتب الأوراق. Apa bang? Ah, gimana bang? Apa yang udah boleh masuk rumah saya bang? Soal masuk mas, soal gampang bang. Zulhijjah di bulan haji banyak anak perawan dikawinin. Gua dengar-dengar rombongan lo bisa ngaji buat syarat terakhir. Coba bang lagi musiknya ikuti bawain. Bang, paling enak gue bikin. Betul. Apalagi kalau dicobain. Bener. Jangan katanya baca sikeh. Ngaji semua masuk ke belakang. Coba deh bang. Siap ya. Mak bangun aja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa laqad tasafa sallallahu alaihi wasallam min mahasin al-akhlaq بما تريف عن كتابته كتب الأوراق. Ya benar. أحسن الناس خلقا وخلقا وأوله إلى مكان Pasti cium tangan, tangan emaknya baru ya. Kita kan udah tenang aja. Biar nggak kalau sekarang ini cium tangan masalahnya. Abang motor apa yang kita lo? Allahumma salli wa sallim asraf salat wa taslim ala ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ah, gimana bang? Masalah berkelahi saya udah laden. Masalah baca sikit ngajarin. Apa masih ada syarat-syarat yang lain, Bang? Cukup deh bang, memperlenong di pasar bib tanpa kalaksi duduk bersih. Abang merombongan semua datang dengan segala hormat, kita terima dengan tangan terbuka. Atau lagi nih bang, apa itu, bang? Ikan patin dalam keranjang kalau dibawa terasi berat. Kita doain nih kedua pengantin jodoh rezekinya panjang dari dunia sampai akhirat. Amin. Kabul bang, masuk deh bang, masuk bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oh.